Haciendo trolling, última hora. Recién le picó a Ben. ¿Robaste algo, Flor? Robé. Robo decirle. ¿Robo o dorado? No, paloma, haciendo trolling. Señalito 3D. Trolling a full, seguimos haciendo trolling. Vinimos a la punta de la muerte a buscar el pescado. Está quieto. Casteando a 2 cañas, motor fuera de borda. Salió de la clase de batería, directo a trolear con un pique y ahora va a pescar el golpe acá contra la barranca. A buen tiro, atardecer soñado. Alto pique, troleando, motor fuera de borda. Un dorado o un chafa monstruo. Necesita asistencia al pescador. No puede traer. Guarda, no le acerque mucho, se nos va a meter dentro de la lancha, tío. Ahí, lancha, ¿verdad? Levántalo. Levántalo así. Ahí, a ver qué agarró. Es grande, Saca hilo. Mandúa. Mirá que mandúa. No traigas más, para mí. Sostené. Ahí. No, pero lo que quiero es aflojar la estrella. Traer el pick-up. Mandúa haciendo trolling con señalito como nada lure. Quiero aflojar la estrella para que se canse el pescado. Creo que hay milanesas hoy. ¿Listo? Tenés fuerte, Ahí. Juntá un poco. Juntá un cachito. Qué mandúa haciendo trolling, Hay que cansarlo, un pescado muy grande. Pescado muy grande haciendo trolling. Y ahora vamos a buscar el sur, ahora voy a dar la vuelta. Le juntó un poquito, ¿ver? Si lo viera Lizzy diría esto es para la milanesa. Pero ahora lo vamos a devolver. Vamos a volver porque vamos con un surbo grande ahora. Pasame la punta del hilo. Pasame. Despacio, todo despacio. Ahí ya lo tengo yo. Mirá que mandúa. La tercera que sacamos. Pico de pato. Ahí devuelvo y así se queda la película. Dame, yo te lo grabo. Ahí. Grande, ven. Vamos a entrar de vuelta. Tira, ¿no? Dame el teléfono. Casi sin luz, troleando frente al juncal. Asistencia acá. Picó otro monstruo. ¿Se soltó? ¿Se soltó? Se soltó. Bueno, dale, ya terminamos.